Kebono waisa bai waitan misai gobang phone call ta khalai di. Tangi hinke boni ni phone call receive khaya mane no. Boni ni phone call ni silai taibo nangkongma jaga busy pailaya. Nang mankhe 10-15 minute ni yagolo nang bono call khanyin sai tok di. Kebono tangi kaijige nang sikla boro rawi tong. Haya keba sikli bari sigrai tong. Tangi nang nokka hamrok tangya. Abo hai sung rok. Jefur phano ta sungdi nang kaijak puro 500,000 borokno nimonton duwei maisaro phiaba nang wansugo janaikha nini sarai asai puro thei nangkhe apurka nang kebono thei thopjarnai abahai borok nang mangala sung terano thangebo nugo VIP rokni bagui alada seat nang flight haikaba pelana phona thangni VIP rokni bagui alada seat tongo hotel bo VIP rongni bagui alada room tongo. Pia tabu phana ang nugyako VIP rongni bagui alada simrang tongo nei. Theike jotono kaisa jaga sogui ukhasi. Sal borom no kaijaklai tongo nukung khalai tongo. Pia ang khwan sugu. Selabai beri kaijakya. Naithok gorom bai rang puisa sa kaijago. O sungsara jotoni sai lotari ingkha bisas borong no. Nang rutuk manmani sial belangyo jalak haifano borong munchiro sönyo seriu sana thangke sini logini slana thangke talak ni sai puitu bisas ganang se nangu nang selanggai asaikhe nang saja rang pusani bagai nokhu maya kanai rang kre hinke norke bakhamsagya nini laibo nang kahangka tongnani hinke okai beri borok bai hatsal ke tongdi Puilano 1 number jenono dalar kok sanai. Number 2 jenono borong riya. Number 3 jenono lasiri nai. Number 4 jenono use khainai. Sabuni bupa tamo khalai abo kotor ko gya. Tini bo khoroksa bupa abo so kotor ko. Tabung ni dino borong muchirok kubi borong ko hno botwa. Arje thokai borong ko hno budi gana khoroksa sikili sakko bolong ungkha hingke wansugo ama babu khanake ano bothar khibinai ar sikilini ogo tongnai bwsake wansugo anole kubunyo ama bothar khibinai hanai abono kubui haisi nang jefur phano joto borokni khasuksa ongui mania tangi hingke nang borong munchusi nang rang puisa rangjak richagya jotono no hambai norok to sawano video belai bara khayo nei ngi video kolong no khaikya tai sajaka subscribe khlai redi hambai.